Mi ta kere e Mi Bario Limpi ta e inisiativa mas grandi di limpiesa ku ever ta tuma lugá riba nos isla. Akinan un kantidat grandi di partnersnan a bin huntu pa asina kinan realisá Mi Bario Limpi, kaminda ku nos ta invitá komunidat pa registrá i forma bo grupo pa asina kinan take ownership, nan ta bisa na ingles, di un área ku abo i bo grupo ker hasi limpi. Nos ta duna handschoen, saku di sushi, kaminda ku una bes bo kolektá e desperdisio, bo ta lag'é e banda di kaminda, bo ta tag esaki i e trucknan tantu di Selimar i Ecotech i tur e otro kompanianan ku ta formando parti lo pasa pa rekohé e sushi akinan i deposit'é den un forma i e por wòrdu prosesá den un forma responsabel. Dus mi kier hasi un yamada na e komunidat di Aruba, si bo no a registrá ainda, pa subi e página di mibariolimpi.org i aki riba nan bo por registrá bo grupo i ban huntu, kolaborá huntu ku otro pa nos por mantené nos isla limpi. Esaki ta e meta di e inisiativa akinan i un biaha mas mi kier gradisí tur e partnersnan ku ta hasiendo esaki posibel i mi ta sigur ku e komunidat, mirando e respons ku a haya kaba desde ayera, kuminsá entregá e materialnan na tur e gruponan ku a registrá i mi ta sumamente kontentu di mira ku mañan djasabra nos ta bai tin un kantidat di siudadano grandi riba pia ku ta bai ta kolaborando huntu pa asina kinan nos por tene nos isla limpi limpi.